Lo i1 amajita afuneke yenzile umzekelo bafethu, if uyiplayer edlala i-left back uTshepo Mhlambi bafethu kunika abonakalisa uba ise uNtswembu nakuDion Hoto, if akoNtswembu nakuDion Hoto uNtswembu nakuNkosikhona Ndaba okanye igap incane in the middle phakathi kwabo bafethu ba ise uzaba number 1 choice okanye number 2 okanye number 3 choice okanye uzobuyela kwi-DDC. Iplayer funeka ibonise lo way bafethu. So ngoku maningene kwizinto ii-players efuneka ezibonisile uAbdeslam Ouaddou. So uAbdeslam Ouaddou njengoba ezi players ziphana unemibuzo ngazo, so funeka ukhangela ii-answers, unemibuzo ngazo, so ukhangela ii-answers. I-coach ye-DDC uRosco uthilo phakwaDu bayisejonga nazi ii-players zi-6-7 ii-players nazi ii-players ezi-ready for uba ungazijonga coach, nazi ii-best players zethu apha kule team yethu iwine i-league. So Ouaddou ngoku une-questions and then ezo questions ngoku Ouaddou uzazikhangela ngoku i-answers for zona, uzazithesta ezi players. Majita, welcome back to the channel bafethu. Gama lam ndinguSeko. This is Football SA. Excitement at the Betway Premiership champions Orlando Pirates bafethu. 6 young players bafethu sizibone ki-first team training, ki-first day ye-first training session for i-pre-season. Kule video ndiza kunika i-full list and what is gonna happen with youngsters bafethu. By the end of the video bafethu uzo-understanda grand uba ihamba njani i-transition from i-reserve team to i-senior team Majita. Number 1 esibonileyo uTshepo Mhlambi, i-left back. Bendithethile ngayo in the other video ngoba ndithetha ne-DDC superstars Orlando Pirates. Number 2 Christian Derbyshire, the centre back. Number 3 Simphiwe Masilela, the central midfielder. Number 4 Lungelo Dondolo, the central midfielder. Kuthiwa nguSiroko kabembizo okanye the White Witch. Number 5 uLebohang Mohlala, then captain oyi-central midfielder. And then number 6 kwilist nguMphomphewane, the central defender Majita. So zi-3 outcomes ezizaba khona kule way bafethu kwaMajita njengejima ne-first team ngoku pre-season. The first outcome is, which is the best one, is but the youngster is going to make the squad ye-senior team for the 2026-2027 Betway Premiership. The second possible outcome, youngster izawubuyiselwa ki-DDC ba mayiphinde idevelophe ayikabikho ready. Number 3, youngster izawufunelwa i-loan spell. First preference izawuba i-Betway Premiership team okanye ibe yi-Motsepe Foundation Championship team, or even possibly ibe yi-ABC Motsepe League. Kule video ndiza explain by ezi players funeke zibonise ntoni ku-coach Abdeslam Ouaddou ukuze ziyenze i-first team squad, zibe officially promoted. The next Mbokazi, the next Relebohile Mofokeng, the next Mohau Nkotha. Orlando Pirates Majita is babentshile kwenye video. Orlando Pirates grand iyasayina like crazy, iyayibaxa isayina over, but Orlando Pirates i-identity yayo, i-brand yayo kuproducer i-youngsters zayo abasuze bayitshintshe la brand, bayayithanda funeka bayiprotecte la brand. Loo nto ithetha uba every season at least bazopromota 1 or 2 players bafethu, and le way ine-rewards ezi-grand bafethu. Orlando Pirates in the past 2 seasons yenze close to 80 million mosman. Mohau Nkotha was around close to 30 million to Al Ettifaq Saudi Arabia, and then uMbekezile Mbokazi was 52 million to iChicago Fire MLS. And ngaphandle kwemali Majita la way i-more satisfying one for i-club ne-fans xa iseyiplay isoku-reserve team. And i-players isoku-reserve team zinala emotional connection ne-fans plus even ne-badge club. Amajita, they willing to die for a club. They love, genuinely love a club. Abazanga apha nje for ba i-spotlight no nemali ne-fame. Bayithanda le team. Le team bayithanda enhliziyweni. They always run extra, they always tackle harder. So funeka benze ntoni amajita, ndizoexplaina loo nto apha bafethu. Amajita ntoni funeka bayenzile bazoba ke sa-squad se-first team maybe ki-first game ye-season ngo-August. And la Majita aphuma ki-best team, i-best DDC team eSouth Africa bafethu. Orlando Pirates DDC team eyaba zi-DDC champions last season. So this is the best DDC talent apha. Le way bafethu, just because Amajita ayajima ne-senior team bafethu doesn't mean okay bapromotiwe bafethu. This is what I'm going to explain apha kule video Majita. And the pre-season training for la Majita
it's only part 1 lena bafethu, because Orlando Pirates izawuphinda eSpain mos for i-pre-season camp. La machita zikhona apha youngsters ezizoyimake too, ezayimake i-trip to eSpain. Ezinye azizoshiyeka zabonakala ngokuba azikho ready bafethu. Unfortunately ibhola i-tough machita, but amachita iwe funeka ayibonisile Abdeslam Wadu ayonto inzima, ayonto inzulu tu. Before ndingene kwi-details izinto Abdeslam Wadu azazijonga bafethu, unanto i-1 amachita funeka yenzile. Umzekelo bafethu, if uyiplayer edlala i-left back, uTshepo Mhlambi bafethu kunika abonakalisa uba ise uNtswembu nakuDion Hoto. If akho Ntswembu nakuDion Hoto, uNtswembu nakuNkosikhona Ndaba, okanye igap incane in the middle phakathi kwabo bafethu, ba ise uzaba number 1 choice okanye number 2 okanye number 3 choice, okanye uzobuyela ki-DDC. Iplayer funeka ibonise lo way bafethu. So ngoku maningene kwizinto ii-players efuneka zizibonisile uAbdeslam Wadu. So Abdeslam Wadu njengoba ezi players ziphana unemibuzo ngazo, so funeka ukhangela ii-answers. Unemibuzo ngazo, so ukhangela ii-answers. I-coach ye-DDC uRosco uthilo phakwadu bayisejonga nazi ii-players zi-6-7 ii-players ezibi, nazi ii-players ezi-ready for uba ungazijonga coach, nazi ii-best players zethu apha kule team yethu wine i-league. So Wadu ngoku une-questions, and then ezo questions ngoku Wadu uzazikhangela ngoku ii-answers for zona, uzazithesta ezi players. Uba ise i-talent ayikho alone bafethu, inintsi i-talent bafethu eSouth Africa, but kuse already na i-transition from i-junior football to i-first team. I-pressure i-higher kwi-first team, i-tactics zinzima kwi-first team, i-tackles ziharder, i-game i-faster. Abdeslam Wadu uzojonga uba i-player ireacta njani xa yenze i-mistake. Iyama qha okanye iyabaleka iyozama uthola ibhola back. If umjita uyashawutwa yi-senior team player, ureacta njani? If ushatwa yi-coach, ureacta njani? After la way uzawuthini? Uzawuzimela umjita okanye uzophinda afune ibhola, bize ibhola angazimeli? Ucommunicate njani nezinye i-senior players apha? Xa zirong uyazishawuta na, uyazithetha nazo na, uyadimanda ibhola kuzo na, uyazisapota na nazo xa zenze mistakes? Ba isemfethu uzawuperforma kwi-level e-high na every day ejimini, okanye kuse uzoba grand namhlanje ngomso ube out, phinde ngomso omnye uphinde ube out, uphinde udlale grand na? Uzokwazi na uperforma isizini yonke like 20 games, 25 games, okanye uzodlala nje 3 games, 4 games uphinde ube out? Yakwazi uhlala ulayitile for 90 minutes, okanye kuse wena after 20-30 minutes uyacima? Are you switched on all the time? Yakwazi uconcentrate for 60 minutes, for 75 minutes? Yakwazi uconcentrate for that long na? I-training sessions bafethu mosman zi-90 minutes mosman. Ngoku i-club ayijime for more than 90 minutes, okanye ijime for 45 minutes, okanye 60 minutes, zijima for i-90 minutes. So uyabonakala phaba okuconcentrate na or not. I-defender yakwazi ukwenza i-decisions ezi-grand na, ba anyanzelekanga wenze i-tackles ezi-5 for impressa i-coach. I-midfielders ayazi ba afunekanga wenze i-10 ezi-defense ezininzi. I-wingers ba mfethu keep it simple bafethu. Uyayazi ba when to just make a simple decision bafethu, ba se upass the ball back, okanye funeke ucrosse early, okanye funeke uthathe umntu. I-decisions zibalekile bafethu, this is very important. What uzojonga into ezinje ya bayakwazi ukwenza i-decision e-right at the right moment. And then unumero 1 bafethu, number 1 yintoni, is ba kuse uyakwazi ukwenza i-decision fast in half or 1 second. Very very important leyo bafethu. One of the best players Orlando Pirates bafethu last season, Ozona Paulis, beyimaster la way plus no more for gang, but la match bekwazi uthatha i-decision e-right in like half 2 seconds. So yeah bafethu, it's that simple bafethu. Like it sounds like it's too much, it's not. Onke la match bafethu iwe funeka bayenzile bafethu, in the end is straight and simple bafethu. Tshepo Mhlambi left back, Christian Derbyshire central defender, Mpompo Khwane central defender, Simphiwe Masilela central midfielder, Lungelo Dondolo central midfielder. And I think ziphelele apho. Did I miss anyone? Oh yeah, bekhona Lebohang Mohlala bafethu. So nango amajita bafethu sizawubona ke ngoku at the end of pre-season ba Orlando Pirates decide ba amanye amajita aya on loan kwenye team ibhethe premiership, okanye umuntu usenzile i-squad say 2027 season se Orlando Pirates ibhethe premiership champions bafethu, best team in South Africa right now, okanye uzophinda dlale enye i-season kwi-DDC bafethu. Nazo bafethu ngicela ngale balo support i-channel bafethu, go like okanye go subscribe. Mocha bafethu.